Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sonde di psa de, dan wan bigi opo-opo ben de na Nickerie, fu di tu ondrostation di mu tyari moro stroom kon na ini a distrikti disi sa bow. Sonde dan den poti a fosi ston. Den stroom oso disi sa bow na Van Pettenpolder nanga Clarapolder. Sma sa kmopo kon fu India, Kalpataru Energy di sa meki den oso disi, èn den tu stroom oso disi sa kostu wan pisi moni fu wan barki milyun Amerikan dala. Caribbean Development Bank sa pusu moni na ini a proyekti disi. Wan delegasia kmopo fu Brasyon Kondre saka kon na Sranan. A delegasia disi de ondro tiri fu gouverneur Antonio Denarium fu a foto Roraima ini Brasyon Kondre. Disi fu di ministri permanent Sewdien fu prani, kweki nanga fisitori nanga wan delegasia ben tyari wan fisiti na a foto disi. Satra di psa de, dan den go fisiti presidenti Chandrikapersad Santokhi fu taki fa a stinga nanga a foto disi nanga Sranan kan kon moro tranga tapu te wi e taki handel nanga ala sortu tra tori di kan tyari wini kon gi ala tu kondre. Oso na wan problema ini Sranan. Nownow de a fosi pisi fu a oso bowprograma fu granlanti 2020-2025 sa bigin. A programa disi sa mu sorgu taki iniwan sma man feni wan oso di a ben tranga fanowdu, èn meki a libi pikin moro switi gi iniwan Srananman. Satra di psa de, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi gi komandi na wan grupu sma di den kari bureau nanga wrokogrupu, dan den kisi stan, kisi a komandi, teki presi, meki sweri na anu fu presidenti Chandrikapersad Santokhi, tak' den o seti a wroko disi kon. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.